Omukoro gw'okuhasirira abeegi aba gwetabirwemu Bishopu wa Namirembe Diocese owahuumwire, Right Rev. Baragadde Ssekadde kandi gwetabiremu n'abazaire. Bishopu aha niho ashabiire abeegi okwesiga Mukama Ruhanga kibahwere okukora kurungi ebigyezo byabo bateetabire mu kukopa. Almighty God, our Heavenly Father, we praise and thank you for giving us your Son to suffer and die on the cross for our salvation. Hoona nabwo, Bishop ashabire abeegi okugira emicwe kibahwere okwijuka ebi baashomire. Stand before you, I'm a teacher also. I'm a trained teacher. As I have, you have already, I have been introduced. Erizooba twatwineho okuhayo abaana ekiturikweta dedication owa Ruhanga kandi omukoro gwagwebembirwe retired bishop wa Namirembe. Omugandi, abeegi b'eishomero rya Ryengaaju Secondary School bashabirwe kweyikiririzamu hamwe n'okugira emicwe mirungi obu barikwetebeekanisiza kutandika kubuzibwa Rwakataano oru. Ebi bigambirwe Babu Arthur ori dayirekita w'amashomero ag'ahaiguru obu abaire nabuganaho n'abeegi ba siniya ya kana ah'eishomero eri omuri Buhweju. Twende abaana baikirizemu bareke kwehwa amatsiko, bagire amatsiko kandi ekyakabiri bagire emicwe mirungi, bahurikirize abazaire baabo, bahurikirize abashomesa baabo, bakunde eishomero ryabo, bakunde n'ekyanga kyaitu kya Buhweju. Ninteekateeka ngu buri mwana weena yaahurira yaayakwamu omuriro gw'okugira ngu ashome nyentsya aije abe omuntu w'amaani. Ekyo n'ekintu kikuru munonga. Hoona nabwo, abazaire bashabirwe kuta amaani omu kushagika emishomo y'abaana baabo beitu kutari kubacwera za makatara z'emirimo. Abazaire nitwenda muteeke abaana omu mashomero bashome, abaana bashome, abaana bareke kuza kusiiba omu majani kushoroma, bareke kusiiba omu nfeeza, bareke kusiiba omu kutema ebitookye. Twaheereza ekitiinisa abashomesa abakutugira ki? Otakareeba omushomesa yaaba ni mugufu, yaaba nairagura, yaaba naagira ki, okagira ngu taine mugira ki? Na munonga aba siniya fo. Hati obwo obwire kuruga hati kuhika aha bizaamu, omwe ku arikureeba aregisitaringe naakukora ebizaamu, beepanka munonga. Ebigyezo bya siniya ya kana omu ihanga ryona nibitandika sabiiti egi aha Rwakataano ebiro 13 n'ekigyezo kya briefing kandi na bwanyima aha Rwokubanza ebiro 17 okubuuzibwa nikwija kutandika n'eishomo rya Geography. Gashakwa Juliet Charles. Mukwate ku.